Diyos maray na aga sa Indogabos, mga tugang. Maluhod po kita para sa pangsyam na novena to Saint Anthony of Padua. Maluhod po. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. O Almighty and merciful God, Thou hast granted to Thy beloved servant, Saint Anthony, the privilege that his devotees may find their lost things. I thank Thee for these many favors Thou hast conceded to this glorious saint, and I supplicate Thee through his intercession to grant to my soul an efficacious and heavenly light, so as to refrain from inorderly appetites, that I may not lose the valuable gift of Thy grace, and if unfortunately I lose it, I may soon find it again. Amen. Prayer for the 9th day. God and Lord of Seraphim, Thou hast enriched the heart of Thy most devoted Saint Anthony with such ardent love as Thine, who, after the manner of Seraphim, was afire in Thy presence, closeness and intimate union, and for this did Thou choose so many times to hold his heart, as Thou would choose Thy delights and gifts in a new heaven. I give Thee infinite thanks for this great condescension of Thy immense charity, and by it I beg of Thee, deign to inflame my soul in the fire of Thy divine love, that so I may love Thee forever in this life, and after this may I continue loving Thee in company of the angelic choirs, and Thy most faithful servant, glorious Saint Anthony. In this manner may I always praise and magnify Thy mercy, and confess that Thou art admirable in Thy saints. And if what I ask be for Thy greater honor and glory, I beseech Thee, deign to grant me that which I specially beg of Thee in this novena. Amen. Responsory. If miracles you see to find, lo, death and error are confined, dire need is gone and demons flee. The sick are cured of leprosy. The fear of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and good owner restored. To poor and old who Thee implored, all dangers vanish from the sight, and aid now suits Thy wretched plight. So speaks in Padua each devotee who sought in prayer Saint Anthony. The fear of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and good owner restored. To poor and old who Thee implored, O glorious Saint, to Christ do pray a sinner, that we may with hearts afire in God's own love obtain the promised bliss above. The fear of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and good owner restored. Concluding prayer. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble and anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Please mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be Thy name. Thy kingdom come, Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was the beginnings, now will be, forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. we now pray the novena prayer to the Sacred Heart of Jesus. O divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence,
in the promises dictated by your sacred heart and pronounced by your adorable lips, I come to ask this favor. Please mention your petition. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you. Through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother, you have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, the all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours, and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven and on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of We Jesus, trust in you. Most Sacred Heart of Jesus, Make our hearts like unto yours. prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors and enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own, who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy. In your great goodness, grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son,
who lives and reigns with you and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Orat sa imperata, pamibi laban sa bagyo, isin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinakban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan ni kasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatian mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-inita, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, linog, asin iba pag mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamumoto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sanudas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sangaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Sa liwa, Diyos maray na aldaw sa indugabos mga tugang. Ngunyan, solemnidad kan mahal na puso ni Jesus. Idulot niya ito ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Thanksgiving in honor of the most sacred heart of Jesus, kahagada ni Jenny. For birthday blessings of Amara, kahagada ni Jenny. Pasasalamat man kang Medina family. Pasasalamat for Mary Feline de la Cruz, ni Mary Joy Descalzo and Renz de la Cruz. Espesyal na kahagadan for good spiritual physical health and safety of my family ni Roseby Asopardo Cantare and family. Espesyal man na kahagadan ni Almira Binos, Jefferson Ryan Lee, and praying for Andrea Martinez fast recovery from operation, kahagadan ni Beth and Andy Yao. Sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Froilan, kahagada ni Roseby Asopardo Cantare and family, sa kalag ni Eduardo Can Mendoza family, sa kalag ni Ariel ni Michelle Losada and family, sa kalag ni Antonio Can Dumiquil family, sa kalag ni Simona ni FNS Velasco, sa kalag ni Diana Rose Can Alcantara family, sa kalag ni Felicitas, kahagada ni Maria Cesare Barnueva and family, kay Remedios, sa kahagada ni Ray, Bienvenido kan Beriobo family, Adriano kang Austria family, sa kalag ninda Melvin, Rafael asin Adelaida kan Labanda family, sa kalag ninda Candida, Arsenio, Maridel, Johannes asin Victor,
kahagadan ni Elizabeth Belga and family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Ilapon galing banan, ilipon galing sa Diyos na sa tukatubos. Good morning. Good morning, Father. Sagaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sarong dakulang solemnidad, an sa tuya pong pinagsaselebrar niyan sa simbahan, an solemnidad kan mahal na puso ni Jesus, the Sacred Heart of Jesus. At the same time, we also celebrate the 128th anniversary of the Philippine Independence Day. Garidaing koneksyon ano. Pero kung hilingon ta sa lado kan pagkamuot, enot ang puso ni Jesus, nagpapahiling din pagkamuot. Asin kung ngata na kamtan niya to ang katalingkasan dahil kan pagkamuot na igwa sa puso kan sa tuyang mga ancestors o enot na mga magurang na nakipaglaban tanganing makamtan niya to ang katalingkasan. And that is what we celebrate today. That's why it's a holiday. And dahil ta holiday, nag-holiday man so pagtubod kan kadaklan. So, kaya iyan ang hagado niya to sa tuyang kagurangnan enot na ang sa tuyang puso, maging siring kan puso kan sa tuyang kagurangnan. Asin sa tahaw kan sa tuyang mga inaagihan, bilang sarong nasyon, padagos man lugod kitang magdulok sa satuyang kakurangan. Idulot niya to ang gabos na ining mga sakripisyo, krisis sa satuyang komunidad sa saiya. Tanganing urual daw ang satuyang puso, maging siring kan puso ni Jesus. Ngunyan, bidbidon ta po ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay na kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, bakuri sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, sa sinsantos, Asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalanan. Asindarhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maheraka, kagurangan,
kakurangnan, maheraka. Mag-omaw kita sa Diyos sa solemnidad na ini, kan mahal na puso na Jesus, sarabay niya tong awiton an kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaligtasan, masin sa nagkakatulungan, sa mga taong marahayan mo. Inoong maumi ka, rinurugyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Ulit ang dagula mo, kamurawayan, kagurangnan na Diyos sa langit mo, Diyos sa mga katawan. Kagurangnan aking bugtong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aking kalaman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan ginaban. Ako ang sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa to kan nama, kaheraki kami. Kaikasanaan banal, ikasanaan kaburangan, ikasanaan urok kahalangkan. Yesu Kristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, O Diyos na makakamhan, namimibig kami, warasan na kaming naguugma sa puso kang namumutan mong akit, asin nagrurumdom kan mga piniling biyaya kan sa iyang pagkamuot sa mo, magkanigong mag-ako kan nagsusupay na grasya, gikan dyan sa langit non naburabod nin mga balaog. Uli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahada sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Deuteronomio. Tabanwaan ika na banal sa kagurangnan na sa imong Diyos. Ika pinili kan kagurangnan na sa imong Diyos na maginyang sa diring banwaan, lain sa gabos na ibang banwaan sa ibabaw kan daga. Bako huli taorog kadakol kamo sa gabos na ibang banwaan, napuso ang kamo kan kagurangnan, asin pinili, takamo ugaring ang pinakasalit sa gabos na banwaan, kundi huli tanamutan kamo kan kagurangnan, asin tinungkosan niya ang isinumpa niya sa saindong mga magurang. Ilinawas kamo kan kagurangnan sa bagsik kan makusog na kamot, asin tinubos ka sa harong nin kauripnan sa kamot ni Faraon na hade kan Ehipto. Sa siring maaaraman mo na ang kagurangnan na sa imong Diyos, iyo ang Diyos na maimbod na nag-uutob kan tipan asin karahayan buot sa mga namumuot sa iya, asin nagsusunod sa iyang mga tugon, sa rinibong mga kapag-arakian. Alagad binabayadan sa saindang lalawgon, ang mga nauungi sa iya, pinapawara. Da isya nag-aabala sa nauungi sa iya, kundi binabayadan iyan sa lalawgon. Kaya uutubon mo ang mga tugon, ang mga kabutan, asin ang mga patakaran, nangunyan itinutugon ko na isagibo.
Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kabuotan kan kagurangnan daing kasagkoran sa gabos na may pagkatakot sa iya. An kabuotan kan kagurangnan daing kasagkoran sa gabos na may pagkatakot sa iya. Mag-umaw ka kalagko sa kagurangnan, gabos sa laog ko sa banal niyang ngaran. Mag-umaw ka kalagko sa kagurangnan, daing paglingawi ang gabos niyang karahayan. An kabuotan kan kagurangnan daing kasagkoran sa gabos na may pagkatakot sa iya. Pinapatawad niya ang gabos mong sala, binubulong niya ang gabos mong helang, tinutubo sa atbong ang sa imong buhay, kinukoronahan kanin karahayan buot, asin pagkaherak. An kabuotan kan kagurangnan daing kasagkoran sa gabos na may pagkatakot sa iya. Paragibunin mga kasuriputan ang kagurangnan, asinin mga katanosan para sa gabos na inaapi. Pinapaaram niya si Moises kan sa iyang mga dalan, ang mga Israelita kan sa iyang gibo-gibo. An kabuotan kan kagurangnan daing kasagkoran sa gabos na may pagkatakot sa iya. Maheherakon asin maugay ang kagurangnan, halaba ang pasensya asin mayaman sa karahayang buot. Dai pirmi na sana magkekeha, ni sagod pa man, magkikimkim nin maraot na buot. Bako susog sa satong kasaalan, ang gibo niya sa tuya, ni susog sa satong mga sala, ang pagbalos niya sa to. An kabuotan kan kagurangnan daing kasagkoran sa gabos na may pagkatakot sa iya. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Juan. Mga namumutan, magkaminruot muutan kita, hulitan pagkamuot gikan sa Diyos. An si Isay man namumuot, pinaginaki kan Diyos, asin nakakamidbid sa Diyos. Andai namumuot, dai midbid ang Diyos, taan Diyos pagkamuot. Digdi ipinahiling ang pagkamuot kan Diyos sa to. Sinugo kan Diyos ang bago niyang aki sa kinaban, tanganing mabuhay kita huli sa iya. Yaon digdi ang pagkamuot, bako na kita namutan ta ang Diyos, kundi siya namutan niya kita, asin sinugo niya ang sa iyang aki, bilang paumay buot laban sa tong mga kasalan. Mga namumutan, kung siring ang pagkamuot sa to kan Diyos, kita man dapat magkaminruot muutan. Mayo pa lamang ni nakatingkalag sa Diyos. Kung magkaminruot muutan kita, ang Diyos nagdadagos sa to, asin ang sa iyang pagkamuot nalulubos sa satuya. Digdi na araman ta ang nagdadagos kita sa iya, asin nagdadagos siya sa tuya. Hinirasan kita kan sa iyang espiritu. Kami nakatingkalag asin nagsaksi na sinugo kan Ama an aki sa paraligtas kan kinaban. An magpahayag, si Jesus iyo an aki kan Diyos. Nagdadagos sa iya ang Diyos asin siya sa Diyos. Kita minidbid ta asin tinubdan ang pagkamuot sa tuya kan Diyos. Ang Diyos pagkamuot, ang nagdadagos sa pagkamuot, nagdadagos sa Diyos, asin ang Diyos nagdadagos sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan,
mapa sa ido. asin sa imong espiritu. Pagrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan panahon na ito, sa Jesus nagsabi, nagpapasalamat ako sa imo, Ama, kagurangnan kan langit, asin kan daga. Hulit ta itinago mo ang mga bagay na ini sa mga madunong sa kamatali, asin inahayag mo sa mga musmos. Opo, o Ama, huli ta siring ang napagmarhay sa atubang mo. Ang gabos na ipinaubaya sa ko, kan sa kong Ama, asin mayo, ni nakakamid bid sa Ama kundi an aki, asin ang buot na pahayagan kan aki. Madya kamo sa ko, gabos na napapagal asin nagagabatan, tatatawan ko kamonin kapahingaloan, suungaya an sa kong sakan, asin makaluod kamo sa ko. Ulita ako mahuyo, asin mapakumbaba sa puso, asin makakakuha kamo nin kagpahingaloan para sa indong kalam. Tan sa kong sakal, masayon, asinan sa kong pasan, magiang. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta, kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Good morning, Father. Pag ika namumuot sa sarong tabo, sasabihon mo sa iya, you are in my heart. Yaon ka sa sakuyang puso. Dahil mo tigtataram na yaon ka sa abdo ko o sa atay ko o yaon ka sa sakuyang bituka. Anti sabi ta, yaon ka sa sakuyang puso. Why? Because the heart has always been a symbol of love. Pag tighururunan ang pagkamuot ang puso, ang sa tuyang nasa isip, asinan sa tuyang narurumduman. Ngunyan pong aldaw, sa pagselebrar niya to kaini solemnidad, kan mahal na puso na Jesus, iniimbitaran kitang nahilingon niya to ang puso kan sa tuyang kagurangan. Let us look at the heart of Jesus. Pakusa na itong physical heart. Pero itong puso na nagpapagirumdum sa tuya kan tunay na pagkamuot na mayo nin kondisyon. The very love of God made visible and accessible para sa lambang saro sa tuya. Ini pong debosyon sa mahal na puso ni Jesus, nagpuon po ini kang 17th century sa paagi nin sarong vision kay Saint Mary Margaret Alacoque. Asin sinasabi sa siring na vision na sa tuyang kangurang na nagpahayag kan sa iyang puso na nagkakalayo. A heart that is burning with love sa bilog na katawuhan. Yet, mahiling nindo, sa puso na yan may nakatusok na ano yan? Garod. Yan. Pana o na nagsisimbolisar mana sa tahaw kan dakulao na pagkamuot nin Diyos kan sa tuyang kagurangnan sa katawuhan, padagos ining nalulugad kan sa tuyang indifference, kan sa tuyang pagiging ungrateful, asin kan sa tuyang mga kasalan. Kaya puon ka ito, since that vision with Saint Mary Margaret Alacoque, nagtalubo ang debosyon sa mahal na puso ni Jesus. Kadaklan kan mga Kristiyano have found comfort, strength, and hope in the Sacred Heart of Jesus. Ngunyan sa Ebanghelyo, nadangog niya ito ng mga consoling words hali mismo sa satuyang kagurangnan. Madya kamo sa ko, kamugabos na mga napapagal, tatatawan ko kamo, nin kapahingaloan. O kaya bagayaon kita sa simbahan sa mga paragal asin pirirot, o tatatawan ko kamo, nin kapahingaloan. Pagpapangadji ko lang, naday kamo mahadagusan. Ini an consoling words
from our Lord Himself. So, nagtatao ini sa tuya ni duwang importanteng leksyon. Enot, naan puso palan kan sa tuyang kagurang na nagtutukdo po sa to, kung paano mamuot. The heart of Jesus teaches us how to love. The Sacred Heart reminds us that God's love is patient, God's love is forgiving, and God's love is faithful. Iyan man baga ang dapat na klase nin pagkamuot na igwa kita sa lambang saro. An sa tong kagurangnan, namumuot sa mga parakasala. He loves the sinners. He welcomes the outcast. He heals the sick. And even forgive those who crucified Him. Pinatawad, maski itong nagpasakit sa iya. His heart remained open even when humanity rejected Him. Padagos na nagiging bukas ang puso nin kagurangnan para sa to. Ngunya na mga panahon, many hearts are wounded. Kadaklan kan mga puso nyato nalulugadan, asin may lugad. Nalulugadan kan kaanggutan, nalulugadan kan pagtraidor, nalulugadan kan pagkabaranga, asin pagiging makasadiri, kan lambang saro sa tuya. Families are hurting, friendship are broken, public trust is damaged by corruption and abuse of power. Ini precisamente ang sa tuyang nawi-witness sa satuya pong palibot. And iyanan pag-agyat sa to, kaining mahal na puso, asin banal na puso kan sa tuyang kagurangnan. It challenges us to love even when it is difficult. Mamuot maski napipirot. Nakitaman lugod, magpadagos sa paglingkod even when there is a little recognition that we also learn to forgive even when we are hurt. So I not na imbitasyon sa tuya mo niyan. Let us learn from the heart of Jesus. Makanood man lugod kita sa puso kan sa tong kagurangnan, sa mahal asin banal na puso ni Jesus. Ikadua, ang puso na ini as enunciated sa satuya pong ibanghelyo ko niyan. The heart of Jesus gives rest to the weary. Nagtatao nin kapahingadoan, nagtatao nin ginhawa sa mga nagagabatan asin nasasakitan. Kadaklan mo niyan sa sato. We carry heavy burdens. Irenrola na naman. Financial worries, family problems, anxieties about the future, and concern about what is happening sa satuyang nasyon. Sisabayan pa kang linog, sisabayan pa kang rubo-rubo, kang mayon. So iyan ang mga gabat na satuyang tigkakarga asin tig-aatubang sa buhay. We see rising cost of living, political conflicts, dishonesty in public service, and many people are losing hope. Pero sa tahaw po kay ni Gabos, Jesus does not offer a quick escape for us. Ano ang sinasabi niya sa satuya? He is offering Himself. Nagagabatan ka sa imong buhay? Madya kamo sako. Magdulok kamo sako. Kaya ining mahal na puso kan sa tuyang kagurangnan, magayunon pong pagirumdom sa sato that we are never alone. O, sabiha daw iyan sa kataid mong turog na, hindi ka nag-iisa. Ay, salamat sa Diyos. Ako, pirot naman. But that's a very good assurance.
Totoo, may mga gabat kitang kaipuhan at ubangon sa satuyang buhay. Our hearts would sometimes become so heavy. Pero ngunyan, sinasabihan kita, daig ka, nag-iisa, yaonan sa tuyang kagurangnan. His heart remains open to those who seek Him. Sabi nga ni Kayan, when life becomes heavy, do not carry everything by yourself. Bring it to the heart that has carried the sins of the world. So kung niya naal daw, hindi daw ang magayon na paghurup-hurup asin hapot na pwede niya itong gibuhon. Does my heart resemble the heart of Jesus? Ano daw? Nakakaumagid? Nakakaarog daw ang sakuyang puso sa puso ni Jesus? Is it a loving heart or an indifferent heart? Is it a forgiving heart or a resentful heart? Compassionate heart or self-centered heart? Mga tugang, ini pong debosyon sa mahal na puso ni Jesus, bako sa na po ining debosyon na dapat niya tong paghangaan sa ining puso. Ang mahal na puso ni Jesus na dapat niya tong imularon asin arugon sa satuyang buhay. Kaya kung igwa manin pamibi na dapat igwa kita ngunyan, iyon na hagadon niya to sa kagurangnan na ang satuyang mga puso maging siring kan puso ni Kristo. Mahal asin banal na puso. Amen? Sagaran ka na maaki asin Espiritu Santo. Amen. Matirindog po kita. Mamibi kita sa Ama. Nin pagkaherak asin sa Diyos nin gabos na karangahan na magdulot para sa to kandaing sukol na kayamanan sa banal na puso ni Jesus. Kada petisyon masimbag po kita, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayo kan simbahan, padagos na maghanap kan mga miyembros na nalalagalag sa dalanin buhay, asin mag-alok sa inda na makinabang sa nagsusupay na pagkahera kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamahala kan gobyerno, daing untok na maghigos para sa katanosan asing katiwasayan kan banwaan na ipinagkatiwala sa inda, urog na kan mga dukha asin inaapi. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga miyembros kan sa tuyang mga familia na mabuhay sa tunay na pagkaminaot-mootan, asin pagkasinarabot sa botan, huli kan pagdebosyon sa banal na puso ni Jesus, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin mga nagkasakit, huli kan mga kagabatan nin buhay, magdayupot sa puso ni Jesus, asin magharok nin kaginawahan, sa burabod nin karangahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan magugma sa kapahingaloan na daing kasagkoran, sa langit no nakahadean, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sabay niya to ang sabiyang mga personal na intensyones asin kahagadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong Diyos pamibi. na makakamhan sagkod paman an sa imong matinaong karahayan urog pa sa samong linalauman. Pabulo sa samo an sa imong pagkaherak, patawadaan sa muyang mga kasalan asin warasan ng mga bendisyon na daimi pinapangahasan na hagadon. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Blessed are you, Lord God. Blessed
Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ansako, asinan sa indong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod, kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami hilngaan mga dulot sa daing masabing pagkamuot kan puso kang namumutan mong aki. Tanganing an sa mong dinulot, magin para sa imo inakong atang, asin kabayadan kan sa mong mga kasalan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong itaas espiritu. ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoo, dapat. maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Ta sa makangangalas na pagkamuot, mantang nakabitay sa krus, dinusay niyaan sa diriman sa na para sa to. Asin nagbulos ang dugo, asin tubig hali sa hirog, na linugadan, nanagin burabod nin mga sakramento, kan simbahan, tanganing nabihag kan bukas na puso kan paraligtas, ang gabos, padagos na maugmang magsakdo sa mga burabod nin kaligtasan. Kaya kaiba kan gabos na santos sa sinanggeles sa kalangitan, sarabay kaming nag-uumaw sa ibo, daing tapos na nagsasabi. Diyos nin mga hukbo, Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minaligdi, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos, nakabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon. Nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma, kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinapan. Tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan kamos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Special kong ginigirumdom ang kapahingaloan kan kalag ni Mercedes. Siya, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos,
ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, kay bahan si San Antonio di Padua, na ang kafiestahan, isa-celebrar niya to sa aga. Nakaidto pa, nakapaggaya-gaya sa imo, magtanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos, sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga ni siring sa langit. an samong kakanon sural daw, itao mo sa muya mo niyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Tagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingka sa kasalan, asin mandigtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesu kapanahonan. Kristong kakurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, are paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburonyong, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya mo niya nahihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara, Kan mga kasalan, kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. mga tugang, uya ang kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang Diyos nin pagkamot. Siya nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya.
Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Para sa kapos, ikaw arak na banal. Itinaw sa mga kapos, ito mo ni buhay. Jesus na kangurangnan, sa uyang paglaon, ikatatanol sa langit para sa mga kapos, ikaw harap na banal. Itinaw sa mga kapos, ito mo ni buhay. Mamibi kita. Kagurangnan ang sakramento nin pagkamuot, nagpalaad sa mo, sa banal na kaugmahan, na huli ka ini kaming danay, na madagka kan sa imong aki, makanood na magpahayag sa iya man sa nasa kapwa. Huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa Indukabos na nakipagselebrar mo niyan sa tuyang parokya, sa kan solemnidad, kan mahal na puso ni Jesus sa aga, permi ini sunudan sa tuya man na iseselebrar ang Immaculate Heart of Mary. So kasabay, nagkataon ang kafiestahan man, Petsa 13 ni San Antonio de Padua. Sa parehas pong oras, parehas na lugar, maghirilingan po giraray kita para sa selebrasyon na ini. Sa aga po iyan na Sabado. Nawara sa sakristan. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton asin maherakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw arugon ta, ang mahal na puso ni Jesus. Salamat sa Diyos. Mahal na puso ni Jesus, pagkamot Diyos mo, ang puso mi Haman sirig sa puso mo. Puso na Diyos no, puso mahamiso. Kami daoga akabanalan o simbahan na bulawa
sa kinaban, kaugmahan, kabanalan, simo binagikan. Puso na Diyos no, puso mahamiso,